Ayo monggo penabuh tarik. Was, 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 ini was, was, pakai was, was. Kenapa penabuhnya kerauhan? Ah, nggak boleh loh gitu sama Mogén. Ah, nanti tak kasih kamu dong palu cepok nanti. Eh, mangga palu cepok dong. Tenang, Surya. Apa tukang keblok igis nih? Ini ada keblok itu. Eh, coba. Tuh, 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 bingkol nyinyingnya lu. Apa lu? Igis nih, sayangnya. Tuh panggul kan sama anu tuh, ini ngedék. Sih tadi cenik deh, ini ngedék. Eh, duh, depan hati yang ngatur raya deh, Rai. Napi mawinan? Apa mawinan? Karya agung. Karya agung. Aja karya pedanan. Apa itu? Sebenarnya kalau kocok dewan dados tangkil. Maksudnya? Kasar cutaka dados sampun tangkil mriki. Maksud cutaka kéngkén kali cicak kéngkén? Yén nak lanang harus ngayah lanang. Ngayah lanang. Yén nak istri. Yén nak istri. Ngayah istri. Ngayah istri. Pan Palungguh Cokor Déwa karya napi akhir atur ngiling sate lanang ndak bisa. Becak cang bungut nah. Ada sih. Ah, segera yang jero nih. Kan satu seragam kan jero niki nih. Jero sira. Yé, bukannya. Ah, nyai tadi orang tinggi seyo, yé. Bin mani kasatu, bin mani kalau ring apa? Nah, nah. Kan kénten atuh, mangkin kan ampun mau caleg pamor, ngatur ayah kan kénten. Jero status jero niku banyak, cuma kan kénten lho ya, Ibu. Oh, iya. Kesempatan kan, kesempatan kalau coba coba kéngkén ke kita, ini mani dasar itu kalau ring prasida. Ajané Rai beli kapan kita di beli telepon keluar angkasa. Tapi artinya Yang dimana di Pradina penontonnya luar biasa, kita sudah kangen buat penonton yang sebali, sebali bangkang sidam. Apa ngelah sebali bangkang sidam, eh? Keliki, Kecamatan Payangan. Woi. Kecamatan Payangan. Kecamatan apa? Pang, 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 pang. Yang mana 45? Ini Gung Aji ya. Gung Aji senang kuda timnya. Ah, Gung Aji ya, dan bagus deh, dan. Oh, di dangin itu bagus. Ada Gung Aji nih. Karena numpun ulap ya tuh. Ampun, tuh. Akan Gung Aji sareng kalih niki baju putih, ha. Cingak ni kulitnya abu-abu metalik aja dua, kan? Karena tutup kan sina, niki Pak Jokowi. Aja. Oleh kudang bulan nak ngatur ngayah dini odalan di Pura Jemeng sekali jeneng nyén cang dari sana di Banten, dini liu cang nawang Banten. Banten. Ah, liu cang nawang Banten, oleh kelugunan cang atur ayah dini tawangi. Atur ayah yang di sana, cang atur ayah. Sing. Nanti Banten saya, Bang. Banten. Itu kan tingkah itu berbeda. Aja, luar biasa. Kita tepuk tangan malih pisan buat semeton tiang mriki, luar biasa. Aja, ibi Calonarang, Ibu Narjo, Lo Narjo. Jadi, bangkung kéné. Bangkung mesra. Mangkin spesial iki. Napi ya? Ati gawe. Maksudnya? Apa lagi ati gawe ini kita tadi? Bencong, bencong, iya bencong, iya ada bencong. Ini ada di bencong. Mana bencong? Jangan salah, ini ngawang-ngawang ini. Oh, bocor cang Thailand operasi jenengnya. Operasi apa nih? Iya, operasi rahim, cang. Gagal. Gagal. Beli pasang rahim dokter, nah. Rahim bangkung cang pasang. Awaknya pelekan. Oh, asing pasang. Awaknya pelekan. Tapi lekan. Godel. Ya, apa nih? Pokoknya cang kawin suntik sing bani ke terlalu rumah, cang, ya. Ada, saya. Kawin suntik. Asik, kok ini demikian saja tuh. Udah, ini, ini, ini lalu cang ada promos, lalu. Iya, ya, cang. Oh, berarti nak di Sebali, nak Soroh Menak, nih. Oke, Soroh Menak di Sebali, nih. Iya, pantes ke karpet, nih, Menak. Ada soroh nak atuh, oh, tunggal terpal, bin tunggal barak, bin biru, tuh bin tiga, tuh tunggal sepayas, tawangi. Ampun, soroh atuh kasih tunggal. Tawangi itu di daunnya kuning di karpet. Tebongkang. Tapi tebongkang. Bobo gitu, oh, ngene cek elit anu di, tapi aneh, Pak, kok ada mobil. Kengken. Sing titiang iki dados nak, mangkin dados penjenjang padis iki. Tuh, mesugih, nah, di Sebali doang iki. Nyén sing nawang Sebali, nyén sing nawang pakai sidem. Gumi sugih doang iki di WC, malah tawang iki di WC. Punapi? Cang kecoran keran doang iki. Ular kobra, pesu. Yes, sing isi not iki. Tapi kan kok dewa sekalian memang. Sekalian. Apa? Di perginan, ngecap di kekek, ngecap perginan, masih aja. Iya, orang yang biasa kan. Lo kekek ngecap. Pada bawa kan dia tadi kok hijau kan ngecap. Padahal keran kris, itu keran pada bawa. Ini nak kemudian ini jalan-jalan. Hah? Ini nak hijau be, ini kemo be, ini main jalan pendrik, ini nak kemudian. Tapi yang mau itu kan bagus, paling motor sareng mbok tiang, ah. Oh, gitu. Lah, iya. Oh, berarti ini. Oh, ini. Hah? Aduh, weh, ini memang ini. Oh. Kayak SMK. Kedas. Ah, tapi kedas pasti, ya. Si patuh pasti, ya, di kamar. Ah, ini adin nih, ini mbok nih gitu. Sama nak cenik, ah. Oh, cenik, ah. Tapi awaknya gede. Ah, ini mbok nih, adik nih cenik, ah, adik nih melawak nih gede, nah. Oh, berarti mbok mendaftar pegawai baru, ah? Oh, wau kok yang mendaftar tinggi sih, kan wénten seksi kesenian ini. Wénten seksi kesenian. Di orang-orang seksi kesenian ini dingeh. Dingeh kan tunang cang jeneng nia. Iyalah. Seksi kesenian. Ki prajuru tunang cang ini ngawang nih. Pak Mawo tunang cang ngawang nih, raja tunang. Berarti siapa maju nih, nih? Ah, siapa maju buyut nih? Ada di cang apa? Ayo, kenapa? Iring apa solah? Halo, geng. Iring apa solah? Ya, nak ngiring apa solah, Ija? Ida nak kebun, nak gila, gila cara tai di buku ni. Oh, ni kamu diam. Kena jetnya sosol, nah, ha? Tapi, buang, buang kamunya. Ah, tu bapak apa nak kongkol, tu kelenek, kena. Iya, jorok saja. Masa cang perempuan waktu raya ini sosol, cang kan jijik gitu. Jijik, jijik, jijik. Terus ya, terus, terus. Hah? Jakti perempuan ini kéngkén, ini gendong, apa kéngkén, terus ini kéngkén. Gendong, paling gua coba nih, Pak. Pokoknya berempat. Nah, itu kali aja kéngkén. Ini ada step, itu mah, Pak. Ayah di kampung. Hah? Ayo. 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 Nyi nak ngudiang yén becik cang mabading, nyi milu nak mabading lasang lélé nyi. Sepan, bukan perlu cepat coba. Ija yén cik yang makipak, nyi milu makipak tawang nyi. Dadi pangiring kula kéto. Mencemtan yang idang dadi pangiring kéto. Kléng-kléng dadi désa lain, iba, ya, iba. Segera jero. Sedikit. Terus ya, mangkin ke sepan Palungguh Cokor Déwa, pang taén dadi Radén Galuh, dadi dirai kal natah Radén Galuh. Dengan panggil natah dirai. Yang biasanya di tiang ini segera tuh, nih. Menit dah. Maksudnya? Mana tiba-tiba bicara udah menit. Ayo. Terus. Ini yang salahnya. Ini udah lain, karpet, nanti lain. Kalau misalnya nak gaya yang pang macam menurut lebih. Nah, lo jadi ngacung kita lo. Jadi kita tuh aku. Dados niki atuh. Lewat mriki gratis. Berarti niki ampun jemput ke waktu niki. Nah, sing bani nak lewat mai tawangi. Tapi pekulun tawangi. Ada Ratu Putus di Persela mesona. Ada. Oh, karena itu, karena dapat itu pun ampun medal ke Ratu Susono, medal, medal. Karena ada, Nyi nak ngudiang nih. Tahu baca medal itu Susono. Kedepannya. Gelis, gelis, kapler, kapler, kapler. Ampura titiang Gung Aji. Gung Aji. Ternyata tiang ketemu ajak Gung Aji, Rai. Kemudian Gung Aji mundur, Gung Aji asam urat. Teluk, teluk, teluk. Nggih. Ada kalau mau cepat ada wong ubar Gung Aji. Dah. Bu, napi sayang? Gung Dé nak ubar tuh, Gung Aji. Dah. Om Swastiastu, mantan Bupati Karangasem, Bapak Kredek. Ya, madué kan kalau urut cokor itu Pak Kredek. Kan Pak Kredek juga. Sira? Dia kan ini. Oh, Pak Sirat. Oh, Gus Aji. Aduh, Gus Aji Sirat nih. Eh, kena rahayu nih dumugi ama ring Acintia nih. Maksud yang panjang umur tapi pas halus nih. Panjang umur, pas halus nih. Heeh. Lantang kuuk. Oh, sinampura titiang Gung Aji nggih. Ampun kénten majepit kleneng dué. Nggih. Sané rika punapi? Dados mriki malinggih, Ratu. Eh, Ratu Déwagung Istri. Tiang. Niki wénten wau ngebel titiang wénten nak naksir Palungguh Cokor Déwa. Aduh. Nggih naksir, aduh, sing ngéngkén. Ya jasa kéné becek sing ngéngkén. Itu panitianya apa orangnya lebih nonor. Wau. Anggon kalau Andre man. Wau, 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 kénten, oh, nika, nika, né di Pemdal tuh. Ija, Rai. Kalau aku udah bawa isi, nika, nika. Né kakija né penabuh kakija. Hah? Oh, anyang-anyang, ah. Anyung nah, ah. Nika penabuh. Heeh. Niki né betén-betén niki napi niki? Niki bapak ngudiang? Hah? Niki tan penabuh nggih? Berarti ada, dah, niki lalu. Niki, Gus, napi? Penabuh? Nggih, niki penabuh. Oh, tan, mulih mah. Ada saudara mulih ngaji dah nonton kalau cuma nengok. Nggih, sing. Nah, niki, nah, niki. Ya, biasa jak kidik sing kéngkén, nah, yang penting pegedé pakunjung pasurian penonton kan kéto. To nyalih tawangi. Ah, jangan ada sing kalau di bumi ini kok melong, cret nong, cret nong. Ih, bensin tuh di Blahbatuh, tuh di Babiu, tuh cak paling, cak kemucen pertigaan nih. Dia di sétra cak tebus. Wajar, Pak. Angkat cak ingat sétra. Hah? Nih, makin, makin, iki, iki, iki. Ah. Ini nak kemudian, terus nih ke DJ sangat ingin jak dua. Man kesepat kok cap jadi pang dadi pengiring, dengan ini, itu ngiring dia. Jadi tiang sepat pengiring satu hari, dan satu hari, nang bang jam kan kamu. Pada tinggal pertama. Sing, bin manis kan ada ngigal, bin. Hah? Bin manis kan ada ngigal. Ibi sane tiang gel, loh. Hah? Kene berarti. Dé Rai, punapi, bin mani atur ngayah, nah. Ija. Ija atur ngayah, kita, ya. Ah. Itu di sétra ada mati, itu pada di, ya. Bin mani, ila ada kija. Oh, sing ada kija. Dé Rai ada kija. Oh, penting tuh, ya. Sing ada kija kan? Ada, bin mani. Kija. Sing kija, sing. Oh, berarti jak dua sing ada kija mani yang nasi midang nyama acara, yang ada terayak yang ke petang mani kan? Ada yang acara mani oper yang acara sing ada jak dua nah. Oh. Kan bang yang nomor panitia tuh nah. Heeh. Kuda ida lagi honor. Oh. Kalau Oh, 500. Nggih, tenang, tenang, tenang. Bin mani dua paling 500 nah. Tuh, tuh, lokasinya itu di ija adané. Di Kendra lokasinya. Ada aja takonnya, ijo mah bapak tuh kucit kepus bungset tuh. Nah, bisa. Nah. Nah, kucit kepus bungset. Engké ibu tuh rauh, ha? Oh, anyang-anyang. Anyung nak beli. Agat, agat yang kari single. Mriki, mriki dasar tukang kenang laki-laki keren boy, Bang. Habis. Mriki, mriki, masa iya aku udah ajak gitu-gitu, maaf ya, jiping. Apalagi pemuda-pemuda yang gitu, aduh, maaf. Ajak di pesu, paling amat, ya. Yang jagung bakar, krok, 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 gitu. Jangan ini yang ada berenang-berenangan gitu, maaf. Itu nah cara bapak-bapak ngaba kopék, kene-kene, yo, dibuka, negak ngaba kopék gedé, namanya kuda, paling bedik ngaba pis. 500 ngaba pis, paling bedik namanya ija ajak makan, Pizza Hut, McD, acekok. Ini cara berenang-berenang. Maksud nyén? Né makana tuna-tuna né ada wong. Inggih. Paku. Paku. Biu kayu. Biu kayu. Biu mas. Biu mas. Oh. Pakéngkén? Biu kayu kan terus cepok pulang ke hutan, Pak. Né, cara iluh kéngkén tipe iluhang? Tipe tiangé. Brondong-brondong. Oh, brondong-brondong. Tiang kan baru 17 tahun. Oh, dina 17 tahun umur ni kok dina cara 65? Nanggu 17. Oh, nanggu 17 kuda. Nak dulu pragat orang, Oh, berarti konen pragat. Kuda umur iluh géng? Baru 17 nanggu bin selaé. Oh, nanggu bin selaé. Kari single. Double. Oh, double. Ten napi, tiang pun janda dua kali. Hasilnya kayun kan janda niki dané siap mangkin siap kiring niki. Maksudnya siap kiring kéngkén? Takon naé kasus yang ke janda kéngkén dua kali jenengnya. Ada punapi? Nah, yang pertama jangan teh ke Buleleng yang pertamanya. Punapi? Nah, masa tadi Buleleng jegég-jegég kéné mau kulit satolih, tolih, tolih, tolih ni. Ah, masa tadi jegég-jegég kéné udah ngemah-ngemah kucit. Kan udah, udah, kan. Ah, kan sama bangun tuh facial situ nah, jenengnya. Cak uyang, tepuk cak itu biar terus jam matu aja, talak tiga cak hiburan cang. Ya, kan lama tuh gitu jam mandi kalau dia. Begitu kenal cang di anu, di Instagram. Malih, ah. Sira tunang. Kalau di Karangasem. Baik, Bu. Langsung cang nganten, bedemen atin cang wangi. Resepsi 4 hari 4 malam, resepsi pertamanya. Besar-besaran. Besar-besar nih, jangan salah yang goyang nganten. Apa udah? Tapi ben puan cerai. Dawa kalau dawa rezeki, titiang mriko undangan. Tuh, bau ngajak ban matuan sama dong piring tuh. Mriko pun tiang lain, yo nak dong piring nah. Asa cakepon tuh wangi. Punapi? Ilu matuan cakepon. Krengkeng, krengkeng, kita piringnya. Banyak lah. Bau cari nasi. Endot iba ngalih nasi di jot-jot, gaé nak iba nak ketang cang wangi, masa cang jegég-jegég kéné, orang sama, orang ngor debong, orang ngemang-ngemang meri, no wangi. Bak yang ngubuhi Meri. Meri. Anak bébék, ini Meri ada tentang ya. Meri, dua meri. Ribut sing nawang meri, ribut sing nawang meri. Para, oh, ada di putih-putih kok, nih, kan. Jadi, kan, karena suruh ribut, pokoknya apa main nih, jadi pamit ciri tamu ada di Ubud gitu. Nih, mainan tamu di Ubud. Tamu apa? Tamu yo, ah? Ada. Sing tadi nih orang itu kada nyibah nih kan dari jero. Can apa muintan dari mangku, sama sing ngawang-ngawang nih. Mangku, oh, Gus Haji, tahu mangku kenang, Gus Haji. Oh, ben, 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 nih. Nggih, Swastiastu, Gongka. Duh, Pak Marjano ganteng sekali ya. Mantan dia, aduh. Wah, itu tuh Bapak di sedekap cek-cek perempuan esok, gen. GR di Bapak, ah. Ah. Sama ini paling demen rai. Nih, nih beli nih, nih ngabo ada gong, nih wadah gong. Kan ganteng sekali. Ini kenapa? Ini, ini, ini. Beli, kan, bisa sakit kabel, muan beli itu menjalan, meromong bagus. Nggih, nah, genah kan rika anu gambar nggih, malih bos, anu dot nasi kotak di belakang. Nggih, pangonyang boleh. Oh, orang-orang nasi kotak, kan masih ada nasi kotak, nah. Kan wau kok yang di depan kok, pada wau kuda tuh. Wau, ada sama, Pak, aku. Ngawak, nyi. Ah, kengkeng, tapi ada nasi kotak, siap nasi tolong, nyi. Masa nasi uyut? Maksud jo nasi itu nyén ngelah ke sing nawang, masa onyang anu canang nasi nang jenang nya. Terus nyi gaya dua jenang nya. Ah, ya, Bu, nya, kita sebagai perempuan gitu loh harus alep, anggun, tawangi, secara lima nyi tolih perempuan saat ini udah lo kayaknya lima nya. Ini lima nya. Lo apa jawab nih, Tawang? Main kan nyi jojo. Ada lima nyi. Niki lima. Ini lalu, ini kan asli lima nih ya, coba kata lampu, Rai. Coba lo kayak kata lampu, ah. Lo. Ini kan lima, ini lalu. Ini asli. Hah? Palsu. Ini, lima ini cara umen cekok. Apa itu? Ini ada umen suap. Pang kalau cekok dewa, kalau dewa kan gedong kan menang. Ah. Niki, ya, ini memula ke Memula ke cari. Oh, ini traktor. Yang traktor kan mau pula dulu di Pang. Oh, berarti di kelas bawah, nyi jak dua. Cang kan kelas atas, cang. Eh, jangan salah, cang kelas atas tawang nyi. Asin, asin, paling. Iya, kelas atas tawang nyi ngudiang. Eh, punapi? Menék nyuh nang nyi. Ibi panggil cang pun kalau di kelas atas, nak di pun saja, lanjut di kok. Itu kan, kelas atas, di kawat tuh di berjalan. Lu kawat aja. Agak sing bungut setrum kabel kalau lagi ngaé-ngaé. Kayak kibar jeneng nia. Tapi coba, coba lagi nak pada lesu-lesu ini singkat, padat dan jelas. Yang penting honor berbagi. Tapi ini joget. Ngomong-ngomong, ini kemang honor nia. Hah? Ini mulai tiga mai sing tawang. Ini kalau kemang honor nyén kadén. Siap, siap, siap. Siap. Pak, mata, mata, Pak. Dah, kita laku Pak Mawar tuh, nah. Ya, napa, napa, Pak Mawar, Pak Mawar, napa, napa, panah? Ya, pi bunga panah. Oh, Pak Mawar sing ngelah panah truna, penjodoh aja, cang. Rugi, nah. Paling mantu. Paling nyuang cang, paling agak tawang nyi. Nanti agak. Eh, tamu bulanan cang sing. Betul. Eh, memanah cang sing. Kengken. Oh, udah kayak ini, cang. Sing engken. Tetep cang di sini, kan kénten pange. Oh, kan rata pan jelot doang. Orang kita penting. Sing, nek jadi, oh, tuh bapaknya wo, pat, lima, oh, ini daun-daun ini masuk bacang, tuh beronong-beronong sing, bo. Nek jak lima tuh bapak kerat, tuh bawa pimpang tuh anjing. Gua ngaji lu ngaji jam. Oh, penabung nih. Sing metakon, sing. Ini kemudian, ini kan begede, begede, ini kemudian, ini kan begede, begede, cakap pulas udah. Ya. Nyoget to dewa mangkin, pang wénten libur ngapun lesusan saking tigang sasih, nah, angaya niki, pang wénten libur mangkin, kok dewa nyoget. Ini orang ngisang ada libur, si tawangi haus libur, ini uling tanggal kuda to. Tanggal 24 Ida Betara napak pertiwi. 25 apa? Arja. 26 Arja, 27 Arja, 28 Arja, 29 rencana dibi jam kuda calon arang, tawangi. Terakhir. Jangan salah, tuh ibinya ngaya bangké-bangké, tawangi, nyen. Sira. Cang sing nawang, sira ngaya bangké-bangké, ibu-ibu. Pasang. Eh, cang, cang metakon sing nyi sebenarnya bé nyi nakoleng cang. Mati aja, angka pinjol ke di dubet sapa ngumpul dah. Ini kang Odiang. Ujang ke kemana? Oh, ini nak hilang ingat ini sebenarnya. Aduh. Kok beki iki, Pak? Kan idiot tadi kau. Nah, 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 nah. Dia hilang ingat. Ayo beli, joget aja beli. Joget. Nah, ada dia mau dikit. Ayo, cari pengibing. Nah, oke. Ayo, ayo, pengibing, ayo. Nah, ada pengibing, ini bagian tembok, dong. Mangkala kerauhan. Siapa sing mana cenik nah? Sayang, ayo nari mau oke. Aduh, mriki nak ngaji. Apa mau ngaji? Ini nggak lucu sih. Pan wayang tuh. Pada zaman pengibing dua. Sayang, ayo, mana yang anak-anak? Ayo, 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 sama tante, ayo. Iya, sini. Eh, jangan salah, jangan salah. Saya tadi apa salah, tapi buang salah dulu. Wéh, beli. Dia ke mana? Mana sana sayang? Di dalam nak ini. Sini, sini sayang, menyanyi sama tante ya. Lu magus lu, Bang, Bang, tisu, Bang, Bang, tisu. Oh, sana ya sayang. Oh, sana sama Meten, sama Meten. Mau, mau, mau. Ada apa aja? Eh, kerjaan, kerjaan deh. Eh, saya mau dicuciin kakinya sama ini tante, ini Meten, ini Iwo. Iwo? Ya, Iwo orang aku nih. Oke. Eh, bagi nih, sayang, saya mau menyanyi apa menyonyo? Oh, eh, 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 eh. Ini dong perjalanan cara keririk, Adi. Dong, kéné jén. Kéné nyesi cang keririk, itu kan to janangnya. Itu biasa keririk ada nih. Apa? Entok. Cang masih ada entok di Ubud. Siapa lagi ngatur ayah? Penabuh di sana ngatur ayah. Nah, cang paling dua ngibing. Asalnya tukang kendang paling dua ngibing deh. Eh, saya ke mana? Eh, eh, sayang, eh. Eh, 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 eh. Tukang kendang Sunda kok ganteng sekali ya. Eh, eh, eh. Kai! Iya. Cang sing demen jak Bruno, tapi kok cang tiba-tiba cang itu cinta aja tukang kendang Sunda, nah. Eh, Lea, Ibu. Weh, itu orang lihat Dewa D tuh. Oh, oh, Dewa D. Oh, ci Dewa D. Oh, ci nak Dewa, ci. Aku jam perasaan. Oh, nggih, sinampura tiang atuh nggih. Nggih. Eh, lu, tukang kendang ampun kénten pedalam, tiang lah, panak lah, artinya ada bapak nih. Oh, masa saking napi sayang, saking napi? Lah, artinya kayak Song ngéné, song tiang kan. Oh. Ah, jangan gitu, malu tahu. Sayang. Maksud kamu apa? Dingehnya tuh Dewa D. Dong nasib badan pok niku, coba nih. Eh, dasar kamunya. Awak pirek gitu. Eh, pirek awaknya lahirnya besar. Ibu kenapa, Bu? Ibu kerauhan tapi gegian. Orang-orang besar-besar pasti Ibu suka yang Eh, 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 eh. Jangan bilang gitu, tahu, Rai jijik, tahu. Eh. Ayo, Rai. Iya. Aduh, beli. Eh, siap. Eh, nanti tag ya di Instagram ya, @Kiki, aku sama dia ya. Beli, beli. Siapa namanya? Masa bagus-bagus ada nih kempling? Eh, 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 di Ubud tau lagi sayang, ah. Tapi ada. Gék Kiki. Oh. Innova, cara pisagan jangan ledumahna Gusti tau lagi, cicingnya nyan ada nih. Gusti Ayu Gék. Kita ada jadumah cana agung, gong mirah dan kuluknya tau lagi. Masa ini tukang kendang bagus-bagus ada nih kempling? Beli sayang. Aduh, tiang apa bagian itu, adi sopo sakit bangkiang di belakang. Berarti onyang ganyeh-ganyeh penabuhnya, Rai. Berarti penabuh sakit napi niki samian gabungan ya? Dan niki saking, iya. Oh, Déwa Déwa saking Mengwi. Niki uli di Ubud Kaja. Cén. Niki. Jebangnya bejat semut, Ina. Niki di Saman. Nah, sing nah, nah. Was, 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 was nih. Eh, nah. Katongos ke bapak niki banyak, banyak deh lain deh katongos. Masa? Oh. Enggak, benar siapa namanya? Nah, ngoyong, api belembang pada kamu ya, tiang kan gimana gitu. Eh, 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 eh. Eh, maaf ya, mohon maaf buat penabuh yang lain, saya masuk bacaan. Ada, iya, masuk caca mati, bagaimana ya? Saya sana demen jak nih kempling ya. Eh, Sudarmo bagus banget, ada tuh. Oh, Sudarmo. Eh, punya Instagram? Hah? Duh, kumisnya Rai. Yén to mani macang Rai bekisin nyonyon caka jeringgeng tau ini. Tapi ada jelék nih. Apa? Yén kalau Déwa sareng niki, di saat niki didorong paman, saat kalau Déwa didorong niki as tulang. Maksud jenengnya. Dor kemudian niki. Dor kemudian. Di Mekah. Bener saking napi sayang? Taruh napi? Ijo ada taruh kaos bejak cak bungut iba nyén. Ah, awak iba oleh taruh kaos sing oleh dipayang tuh di gok melong tuh cret nong cret nong. Tawang ni Rai. Cak. Eh. Cak ngatur ayah. Cak ngatur ayah sih iyo tawangi. Telepon cak orang ngatur ayah tawangi bongke ngatur ayah di gatau gitu bener. Kita di gatau. Ini gini, oh, di gatau gitu, pada cang sinawang. So disusut tuh, mau ge, ketang aja nang kauh, ketang aja. Tawangi, dan mobil cang mangsut tawangi, baru kau dibuka jurang, tepuk cang tawangi, dah sama tempat ke jurang, ah. Ya, kan, kan. Oh, bener gitu, Pak. Nah, kalau dia niki, nah, kalau dia aja dari penonton, ya, kalau Adi tawang, oh, hamil satu batal, bukan di Banjar Griya tuh. Benang ben ada acara ditu. Oh, Galung nah. Ada tiang nah. Pang lunas emek. Beduang tahun ngoyong, cik bunga nebak aja nih. Ah, WA aja ya sayangnya, atau DM di Instagram, oke? Oh. Kenapa itu di satu hotel, satu hotel? Ah, beli Sudarmo digituin mah. Ini ada aneh. Sudar kempling, nah, masa digituin aku beli. Ah, aduh, aduh, cai, lama-lama kan jijik, tak penabuh, nah. Das nyumpling. Gong Aji. Aduh, Gong Aji ganteng sekali, aduh. Eh, kencang Gong Aji. Sing ada sing corona jadi ya. Ibu, yolas udah jelo kongkong, nah, kemarin pepon, nah. Sinampura dia Gong Aji nih. Kempling. Kempling. Nih kan kamu udah balik nih kayak kempling tuh. Ah, Rai. Iya. Hah? Kayak ceremuyang baso nang di bawah. Rai, ah, kempling, makanya kan bisa kecor. Nah, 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 kecor suka. Eh! Wah, kita obat Pak cara dangat-dangat lagi ngecor dia. Dangat-dangat. Ring Kembang Wesi. Wénten ring Palungguh Cokor I Déwa iring, iring jagat bagus. Sajan beneh kéto, Ni Rai. Ilogékna mai Ida Pak ngajak dua. Suud monto gradak-gruduk sing kéto. Ané mara nganggo kekedék nggih sing kéto lo. Kéto, Rai. Ulian tiang gelah sayang ajak panyowan tiang ah. Kéngkén beneh. Tiang nganggo baju, Ida ba nganggo baju patuh. Tiang mapayas, Ida ajak dua suba mapayas masih ba tiang ah. Iriki genah titiang suécan Palungguh Cokor I Déwa ring paban. Mangkin ba mekaki punapi pakayun Palungguh Cokor I Déwa. Yén ada ning Kembang Wesi sing kéto ngiring aji tiang ah. Ngiring Ida kelincir. Sajan beneh. Sampun nah. Setata sebagai son matios setata wadanang Palungguh Cokor I Déwa. Wau masa melihat enak kayu mangkin sampun matios. Napi Yén sing sempat tawang ino ha. Pas kéné kobarnya jegég nambah lengis kéné masa kéto kurang yang jeneng nah. Wah, patut. Dua bidéda ring jagat ten dados pasang. Kaon kalawan becik wantah patut ngomah. Sajan beneh sing kéto, Ilogéng. Udah to koné bakat panjang, to koné bakat sebet to. Mungkin bulan né pejado karma tiang ajak Beli Agung sing kéto. Mangkin ngiring. Sing masih dadi palas, sing kéto, Ni Rai, bukan bejodoh ya masih kéto lo, Géng. Jalan, Géng. Sakit panipuan pun melah yang sing kéto, Ni Rai. Kemudian tebakat panjangan. Jadi napi juga sané suci tebakat pamekah mangkin berarti hati. Jalan ilo rai jua makikir aing. Iring ya lo, Géng.